Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна ӳнерҫӗн 85 ҫулти ҫавра ҫулне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳнер тӗнчипе киленме васкарӗ. Николай Карачарсков черетлӗ куравне «Манӑн Раҫҫейӗм, юратӑвӑм та ыратӑвӑм» ят панӑ. 400 ытларах ӗҫрен пысӑк пайӗнче ял сӑнӗсем. Ӳнер тӗнчи халӑх пуянлӑхӗ, унӑн тупри. Ҫавӑнпа та ӑна кашни ҫын ӑнланма тивӗҫ, тесе шухӑшлать автор. Николай Прокофьевич ҫӗршер механизатор, ученӑй, литературӑпа ӳнер ӗҫченӗн, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен, ҫавӑн пекех ял ӗҫченӗсен портречӗсене ҫырнӑ. Николай Прокофьевича ӗнтӗ эп ӗмӗр тӑршшӗпех пӗлеп тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн эпир художественнӑй училищӗре пӗрле вӗреннӗ. Художник халӑха хисеплет, нумайрах ӗҫчен халӑха, ӗҫчен ҫынсе, ӗҫлекен ҫынсе. Кунта куратӑр ӗнтӗ хусамрах тракторисчӗ те пур, доярки те пур, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенни те пур. Пурте ӗҫлесе пурӑнакан халӑх. Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӑн кун-ҫулӗ, пуян культури палӑрать. Ӑна Чӑваш Енри ӳнерҫӗ пек ҫеҫ мар, общество хастарӗ пек те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шӑпах вӑл пуҫарса янипе республикӑри тӗрлӗ ял-хулара халӑх картинисен галерейисем уҫӑлнӑ. Янгорчино ялӗ пур Вӑрнар районӗнче. Ҫавӑнта унӑн Николай Прокофьевич галерейи пур. Ҫак кам вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫавсен галерейи. Вӑл халь ӗнтӗ нумай ӗҫсем, салтаксем пирӗн пурнӑҫран кайса пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫапах та Николай Прокофьевич ҫырса хӑварнӑ салтак портречӗсем вӗсем паянхи ҫамрӑксене ҫӗршыва юратма, мирлӗ пурнӑҫа упраса хӑварма хистет. 85 ҫул тултарчӗ пулин те Николай Карачарсков алӑ усса ларасшӑн мар. Малалла та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем ҫырасшӑн. Пӑрачкав районӗнчи хӑй ҫуралса ӳснӗ Шадриха ялне ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.